Hello guys, welcome to my new vlog. Hwnkhe tabuk chwng thangna nai tongkha boroi bagan. Tini aswk din wngkha boroi bagano thangjaya ang. Hwnkhe tini se thangnai. Iko abo. Somosa twi se thangnai chwng. Kwkhwi bo thanai. Je jaga bo thangdi, kwkhwi no kaisa logi ma twlango. O ani khwnai tamjani kai. Yango khaka hwnkhe oro sita kwcharo khaika hwnkhe sita se wnglangliya. Lama ta. Oi, beli kerang ya, beli he. No, ani vlog kanan chikhe. Oi, roni korai ma tongkho de. Kwrwi kha. Chwng lama o dego sogwi kha, hwnkhe auto bai se thanglai tongo, chini auto bai hwnkhe iko, borok family kaisa, hwnkhe, borok masa tam, hwnkhe chwng teini bad baki borok tongo, hwnkhe nahari thalik bagan aswk kheno kotorma khlaijak, thalik bagan, hwnkhe lama o chwng lama o dego sok paijak, hwnkhe tei kisa tongkho boroi bagan o chalo kisa le chwng chini para bai, hwnkhe thanglai tongo kok salai khe salai khe no. Finally, jaga o sok paikha, jaga sok pai yang tei kisa harung tola o him kwlaina nango, hwnkhe auto swkang swkang thangkha, hwnkhe chwng lama o dekni himwi thang tong. O, auto rwkha khlai thome, je kasa me de. Boroi bagan o thang tonglai chwng. Ha? Khasing ya o. Khasing ya, khuichang se khuichang khe. Boroi. Hingke ai hingke jal swngjak khe. O bo ma khe pai hai agi oro bo khaijak de. O adike jal de tisa tong. Oro se, oro bwla agi ahai khe jal, o ayang ni jal. Hingke oro khe pai khanwi ta tisaliya ta hai sile. Tongwi thai. Tong hai pho khailiya ta. Agi khe mandar sa ta. Kok khai bole ulta bole. Phone khai de. O. Boroi kom se. Ang keji koto era sa? 80. 80. Pa bila. Hijakla mix khaila. Hingke chwng sep Tuya. Ebeke? Oi, Ebeke, ya se ya. Bor thago de. Ha? Bor thago in sagle. Ya nagri, ya nagri. Bor thago de. Thago in sagri. No, phai chapai bidi sadi. Guys, no, phai chapai bidi sagri. Sagri. Obosta naigadi bagano phaimani. Ebeke, lingmo de. Chikani chikana ne. Ane, aja le. Samo de. An pha. Sakadi, no ri rum nai gana. Sakadi. Miya boroi bagano thangkha, boroi bagani thang phaikha hwnkhe tini phung phika phungo hwnkhe baisong mugudam kaijak, hwnkhe baisongno call khaikha, call khaimani pore hwnkhe ang iko kwkwi bai baksa thangwi tongo, hwnkhe kwkwi bai thangwi hwnkhe mugudam khagwi kwkwino rohor sinai, ang khe college thang sinai hinwi gari haijak, hwnkhe puila mugudam bagano thangnai. Finally, iko chwng mugudam bario sok paikha. O mugudam jaga wngkha Beregi dogan, hwnkhe Dewanpara thangmani lamani kheto o gana o se, hwnkhe je sininai rok phai cha phaidi, iko nahadi aswk khe mugudam bari kotorma khlaijak, bwthai bo milik milik kaham kaham kotor kotor se, norok bo phai cha phaidi, je mugudam favorite wngnai rok, hwnkhe chwng bo tini 200 ni paina haimani. Hwnkhe a 200 paima jaga o chwng discount bo manai, tamni hwnkhe tabuk o bai ni ama bai ani babu bukhuknwi, hwnkhe chwngbo he bukhuknwi no, hwnkhe bukhuknwi se hwnkhe gusti se hwnkhe chwngbo paina haima ba, hwnkhe bo chwngbo bo kosto khaimani maganang le khlaiya, chwngbo paina chana phaio, haiphano chwng discount manai ani bai se hwnkhe ani bagwi uansugo, norokbo je mugudam thokjaknai rok phai cha phaidi oro iko paiya sini jora tong sini jotono. Hai cha phai phaidi. Hinkhe iko bo hwnkhe rwtai tongkha, hwnkhe kwkwi bo bini yar bai malai thangkha, hwnkhe bai hinkhe ayang mugudam tanwi tongo nahadi mugudam, hwnkhe oro chakma rok bosok bo tongo, hwnkhe ang oro sok paimani se ani dol bai khoroksa malai thangkha, ani college ni classmate, hwnkhe bobo college thangna nai tongmani, hwnkhe ang bono logi twi haikha, hwnkhe bo bai baksa khe thanglai sinai, hwnkhe tini ni video aswkno wngnai, tei waisa ang nok bai malai phinai, tei kwtal kwtal ang phunuknani try khlainai nokno video. Bye bye, aswkno video.